وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. المعظم اسما ومعنى عند الله والمتقين. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله، محمد رسول الله، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin mi dan ayah nyang tuah yang berbahagia, mari saban sari lé geutanyoe bersama bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe ucapkan pujoe syukur geutanyoe kepada Allah semata, nyang mana Allah mantong neulimpahkan rahmat dan hidayah-Nya dan seujahteura ateueh geutanyoe bandum bak malam nyoe. Nyoe ban bandum adalah pemberian daripada Allah kepada geutanyoe sebagai fasilitas udeb, di mana fasilitas nyang ka lheueh neujok lé Allah nyoe adalah secara cuma-cuma, tanpa oleh Allah neumitong atau neuyue bayeue bak geutanyoe peue-peue atra nyang ka lheueh neujok untuk fasilitas dalam udeb geutanyoe. Akan tetapi oleh geutanyoe berkewajiban untuk bersyukur kepada Allah dengan meningkatkan nilai-nilai ibadah, grafik ibadah geutanyoe tatingkatkan, yaitu salah satu cara dari sekian banyak cara untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajéb ateueh geutanyoe. Leubeh-leubeh malam nyoe Allah neupeuaman teuntram acara geutanyoe, neupeutroh hajat, itu pun tidak luput daripada kudrah dan iradahnya Allah kepada geutanyoe, juga gaséh sayang Allah rayeuk that kepada hamba bansigom donya, khususnya ureuëng Islam, yaitu ureuëng Islam gampông geutanyoe, Gampông Geumpang Minyeuk, Meunasah Tuha. Gampông Meunasah Tuha, Geumpang Minyeuk. Ya, ban. Sayang that Allah. Ya, ban. Maka, daripada bunoe ujeuen, nyoe teukalon rot adat, rab han jadeh acara. Ya, ban karena na ujeuen. Cuma karena Allah mantong rayeuk that sayang neuh kepada geutanyoe bak malam nyoe, nyoe neupinah ujeuen oleh Allah. Walau ujeuen malam nyoe atau malam-malam nyang laén atau kapan saja, ujeuen nyoe merupakan rahmat. Berarti watée neupeupiôh ujeuen malam nyoe bukan berarti putus dari rahmat Allah. Ujeuen jeuet neupinah ho laén siat lé Allah, karena Allah sayang that keu geutanyoe. Akan tetapi, acara pada malam nyoe pun peunoh dengan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'assalam hana tuwoe lé geutanyoe takirém dalam leumong sidroe aneuëk yatim nyang lahé neuh di teungoh kota Meukah dalam kalangan jahiliyah, di mana uroe nyoe tapeugét, tapeukeunang, meungeunang akan uroe keulahiran beliau. Tapeugétlah acara nyang lagée nyoe rupa, nyoe sidroe aneuëk yatim nyang geutanyoe keunang daripada bunoe uroe. Tapeugét khanduri sehingga troh bak malam nyang lagée nyoe rupa, tapeugét acara dakwah, yaitu nyoe nakeuh salah saboh beuntuk syiar dalam Islam. Walau uroe nyoe le that ka dicekal oleh kaum-kaum orientalis, kaum-kaum nyang benci kepada Islam, umumnya Islam bansigom donya, tapi khusus kepada Islam nyang na di Aceh uroe nyoe, nyoe brat that-that disorot oleh kafé uroe nyoe mi. Pakon meucéh u Aceh, Teungku? Karena Aceh merupakan pondasi akarnya Islam se-Asia. Maka jih Aceh merupakan meurumpok geular Seurambi Meukah, lheueh Meukah Al-Mukarramah, yaitu meusambong keunoe keu Seuramoe rhot u nanggroe geutanyoe Aceh nyang that mulia dan bansa Aceh nyang that mubahgia. Aneuk yatim nyang geutanyoe muliakan dan juga aneuk yatim nyang dimuliakan oleh Allah, nyang geutanyoe peringati uroe lahé uroe nyoe, nyoe adalah kon aneuk yatim seumbarang yatim. Aneuk yatim nyang di mana lahé beliau, nyoe konlah meurupakan lagée surah geutanyoe, haba geutanyoe, keubeutulan. Keubeutulan lahé Nabi, nyoe hana bahasa nyan bak lahé aneuk yatim nyoe. Hana keubeutulan. Ha? Keunan kheun lé ureuëng, keubeutulan lahé Nabi Muhammad meuyum keu ureuëng inong, nyoe bahasa nyoe jeuet pinah. Hana keubeutulan untuk lahé Nabi. Bahkan bahasa keubeutulan nyoe meunyoe taneuk peusadeue ngon iéleumé tauhid, nyoe sangat mukhalafah. Salah rayeuk. Hana keubeutulan bak Allah, nyan mandum han terlepas daripada kudrah dan iradahnya Allah. Nyang keunan payah tameudong. Pulom peukheun mengarah kepada kelahiran sidroe aneuk yatim nyoe. Nyoe adalah program Allah, reuncana Allah mangat takheun. Cuman béklah tapeusaban ngon reuncana geutanyoe. Karena Allah reuncana ka lagée geutanyoe. Geutanyoe 2 buleuen ka u likot tareuncana peuduek dakwah. Ya, ban reuncana geutanyoe ngon reuncana Allah beda, hana pat taneuk peusadeue. Ya, ban meunan cit watée na neuciptakan sesuatu, ha, tanpa alat. Alat. Peugawai, meunyoe lam kitab peugawai. Peugawai nyoe meunyoe bahasa kitab taterjemah geutanyoe, yaitu sibagoe alat. Peugawai itu alat. Jadi Allah menciptakan sesuatu tanpa alat. Kun fayakun. Demikian juga untuk kelahiran Nabi. Maka nyang geutanyoe keunang uroe nyoe adalah kelahiran aneuk yatim. Nyoe ilée nyang peureulée taingat, fondasi utama. Ha? Atau rauh jalur geutanyoe peugét perayaan Maulid nyoe peue atra ilée? Peue atra jalur? Jalur ialah menyenangkan hati anak yatim. Nyan Rasulullah lahé dalam keadaan yatim. Ha? Lam kalangan jahiliyah. Di mana peradaban jahiliyah bak watée nyan cukup anco. Hana weuek tamah deungon perilaku binatang. Tapi meunyoe binatang, ka meuheuet ju-ju. Nyoe meuheuet meunoe, pakon? Binatang. Icok ék bak jalan, soe buet? Binatang. Iteumé lé akai teuh. Tapi icok ék bak jalan, ureuëng. Berarti akai binatang, meunan kheueh akai-akai ureuëng jahiliyah jameun. Hia sagai ureuëng, akai-akai binatang. Nyan dum reuloh moral dan akhlak di seputaran kota Mekah bak watée nyan, kecuali keluarga atau nasab daripada Rasulullah. Nyoe nyang hana terlibat dengan bahasa-bahasa bunoe yang menyangkut dengan moral atau akhlak manusia bak watée nyan. Nyoe Nabi geutanyoe, Nabi geutanyoe. Lahé dalam keadaan yatim. Maka uroe nyoe, sebelum geutanyoe beranjak leubeh jauh daripada bahasa mengenang maulid beliau bak malam nyoe, takeunang uroe kelahiran beliau, tanyoe keuneuk cok contoh sagai, hana leubeh bak nyan. Cok contoh sagai. Contoh daripada kehidupan beliau itu macam apa? Kiban. Kiban kehidupan, kiprah Rasulullah itu bagaimana? Tacok iktibar lé geutanyoe, tacok contoh. Maka tanguilah dalam keseharian, dalam kehidupan geutanyoe. Semoga kehidupan geutanyoe untuk yang akan datang akan menjadi lebih baik adanya karena ka tarubah pola hidup sebagaimana pola kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneuk yatim nyang lahé nyan mi, aneuk yatim nyang lahé, Lahé aneuk yatim nyan lam rumoh Aminah, ibeudôh cahya sampoe trok u langét. Nyan meunyoe taneuk atrét u likot. Masa Nabi Allah Isa, nyoe mantong na ék treun Iblih keudeh u langét jak cu informasi. Ya, ndak surah geutanyoe malaikat lah peugah rapat. Ndak surah geutanyoe, bahasa geutanyoe rapat lah. Ya, mencakup dengan kehidupan inoe. Nyoe ék-ék treun Iblih, mantong teuhah pintoe langét. Lahé Nabi Allah Isa daripada ibunya Maryam, nyoe tutôp pintoe langét limong boh. Mantong sisa dua boh teuk pintoe langét. Lahé Nabi geutanyoe tutôp mandum, hana ék treun lé Iblih. Maka watée keuneuk ék keudeh u ateueh, hana lé pintoe. Maka treun teuk Iblih, meurumpok teuk Iblih ngon Iblih. Ijak awai dak ka treun uroe nyoe. Hana kuteupeue acara uroe nyoe, i langét meusaboh pintoe hana teuhah lé, kheun lé bos. Lé bos Iblih, hana teuhah lé pintoe meusaboh. Oh, maka gura nyoe. Nyoe meusti na sesuatu nyang paleng beurharga, ha? Nyang paleng meutajeueb, yaitu teujadi di muka bumoe. Siap peuriksa lé. Maka beurteubaranlah Iblih bak watée nyan, mi singkat-singkat mantong tapeugah, deuh neukalon, yaitu bak saboh rumoh ibeudôh cahya, jipo cahya nyan keudeh bak peurmukaan langét. Maka hireuen peunduduk kota Meukah bak watée nyan, peue cahya nyan? Peue tutong rumoh? Cukôp that raya cahya. Plueng ureuëng-ureuëng Meukah bak watée nyan jak teuk. Watée keuneuk toe, keuneuk toe ngon teumpat iteubiet cahya, kheun oleh beberapa orang peutokoh-peutokoh Quraisy bak watée nyan, nyan bak rumoh Abdullah, bak rumoh Aminah dasar daripada cahya nyan. Maka teumakot ureuëng, peue ka tutong rumoh Aminah? Peue ka tutong rumoh Abdullah? Jak teuk bak watée nyan bandum-bandum keudeh bak teumpat keujadian, yaitu bak rumoh Aminah, ternyata itu adalah cahaya kelahiran Nabi geutanyoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi dan ayah yang berbahagia, lahé Nabi geutanyoe that mulia mi, sebagaimana na neudeungoe-deungoe lam ceuramah, lam dakwah-dakwah, dalam tausiah dan zikir-zikir bansigom Aceh uroe nyoe, apakah dari Sirul Mubtadin atau dari majelis-majelis taklim, ateueh nama na tajak beuet, nyoe pasti na tadeungoe syarah daripada kelahiran Nabi geutanyoe Muhammad ibni Abdillah. Mandum tateupeue geutanyoe, mandum tatuoh cerita-cerita nyan mandum. Nyan jadi taneuk cok iktibar sagai. Kiban pola hidup Rasulullah uroe nyoe, jadi mi nyoe lôn peugah biôk-biôk sapat. Karena meunyoe lôn peugah dari phon lahé Nabi geutanyoe, alèh nyan tumboh dewasa, alèh nyan neujak berniaga bersama Abu Thalib, alèh nyan meurumpok ngon Khadijah, keureuja bak Khadijah, alèh nyan meukawen, nyan meunyoe lôn peugah dari phon singoh beungoh barô abéh. Nyan ibang suboh, ibang suboh eunteuk barô tingkat troh Nabi geuangkat keu rasul, ibang suboh. Cuman nyoe tameulayi pih ka teulat, jadi bèk lé tamayeuem, karena adék-adék lôn singoh kadang na nyang jak sikula. Jadi nyang peunteng-peunteng mantong tabahas, uroe nyoe nyang mencakup daripada kehidupan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat ma salam juga hana tuwoe lé geutanyoe tameulakée sabe bak Allah. Kiranya sabe-sabe Allah neubri rahmat, neubri seujahteuranya kepada keluarga-keluarga Nabi geutanyoe, dan juga kepada para sahabat-sahabat Nabi geutanyoe, dan juga kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe mi, ayah yang berbahagia. Ulama nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe, nyoe mari lé geutanyoe bèk tasia-siakan watèe untuk tapeurapat barisan, tajak kunjungi ulama beukayém. Beukayém takunjungi ulama pakon, karena deungon seuréng takunjungi alim ulama, nyoe apabila na noda atau kotoran-kotoran nyang menghambat ibadah geutanyoe kepada Allah. Contoh keucil lôn peugah, andai kata i meulasah ka ibang, i seumeujid ka ibang, nyoe gohlom na daya tarek até teuh untuk segera beranjak kepada tempat ibadah. Gohlom teutarek até teuh bahwa nyan adalah satu panggilan lôn geuhôi lé Allah. Gohlom na ata nyan. Nyoe kotoran nyoe payah duroh. Duroh nyang keu ngon kayém tajak bak ulama, insya Allah. Neujak bak ulama, neutatapi bola mata ulama, neukalon raut wajah ulama, neuresapi deungon até neuh, "Ya Allah, adapun manusia nyang berhadapan deungon lôn bak uroe nyoe, bak saát nyoe, ya Allah, adalah manusia nyang paleng takot keu Droen, ya Allah. Di mana manusia nyoe adalah manusia nyang neucintai lé Droen, ya Allah." Nyan mantong neuucapkan dalam hati, insya Allah, rontok keudroe geuratan-geuratan, maksiet-maksiet nyang ka beusarang daripada até geutanyoe, di mana até nyoe ka jiôh daripada ileumé peungeutahuan agama Allah. Maka watée taduek-duek, ayah, pakon watée geubang han teubeuet langkah. Leubeh-leubeh watée suboh. Watée geubang suboh nyang hayya 'alas shalah, as-salatu khairum minan naum. Tapeuntreuk, that teuk, that teuk nyang mangat-mangat. Nyang keu ata treuk-treuk nyan, nyang meukaleueng inoe nyan. Hana los. Ha? Atra meunyoe los iji lagée nyan meukrek sumik, jaga keudroe. Lôn peurasa jameun watée lôn di dayah, beungoh 4.30. Watée nyan suboh poh 5 kureueng 10 minét, meunan salah. 4.30 barô teungeut kamoe. Kiban cara beudôh poh 5 kureueng 10 minét. Padum minét sagai éh. Tapi kok jaga. Dai lôn na keunong seumanoe jameun i dayah, meunan salah 4 goe. Nan na keunong seumanoe bak gurée jameun. Dok that-that teungeut memang tuwoe sama sekali, sehingga watée neujak pugoe lé aréh hana lôn thée sama sekali. Nyan na keunong siram ie nam padum goe. Alèh nyan lôn cuba dekati alim ulama, lôn jak bak ulama-ulama lagée saran daripada gurée-gurée lôn tuan, sehingga jinoe meukrek su mik masjid atau meunasah nyoe jaga keudroe teuh, karena ka jipeutimang lé iman. Iman nyoe ka gleh, até teuh ka lagak. Ya? Ata iman nyoe barô berfungsi, barô göt ketika na peningkatan nilai ibadah. Meunyoe hana, hana. Kiban dan tingkatkan nilai ibadah sementara ketertarikan daripada hati geutanyoe untuk melakukan ibadah nyoe terhambat. Ya, mbak maka peuduroh ilée. Peuduroh ilée geuratan-geuratan nyan, insya Allah ngon ibadah kepada Allah nyoe ka lancar. Insya Allah. Nyan ubat nyang pertama ilée. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, poinnya adalah cintai alim ulama, sayangi mereka. Nyoe adalah merupakan nasihat sepeninggalnya Rasulullah, wafeuet Rasulullah, nyoe neukeubah agama nyoe, neuwariskan agama nyoe, yaitu pada para sahabatnya. Bak sahabat neukeubah agama. Rasulullah ka neuwoe bak Allah. Neukeubah teuh agama nyoe neuwariskan bak para sahabat ilée. Para sahabat satu persatu neuwoe bak Allah. Neukeubah lom agama nyoe kepada tabi'in. Soe tabi'in? Yaitu mereka-mereka yang tidak berjumpa dengan Rasul. Hana meurumpok ngon Nabi Muhammad, tapi mereka berjumpa dengan sahabat. Itu dikatakan tabi'in. Sepeninggalnya tabi'in satu persatu neuwoe lom bak Allah. Mereka mewariskan agama Allah, syariat nyoe, yaitu kepada tabi' tabi'in. Tabi' tabi'in ialah ureuëng nyang hana meurumpok lé ngon sahabat, tetapi meurumpok mereka dengan para tabi'in setelahnya sahabat. Meurumpok mereka neupeunan tabi' tabi'in. Selanjutnya, sidroe demi sidroe neuwoe bak Allah, para tabi' tabi'in. Maka agama dan syariat nyoe neuwariskan lom kepada ulama salaf, selanjutnya kepada ulama khalaf, dan selanjutnya kepada ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin. Sampoe uroe nyoe na ulama mantong sajan geutanyoe, syariat agama Allah nyoe na bak mereka-mereka alim ulama nyang na di Aceh, bahkan bansigom donya uroe nyoe nyang namanya ulama. Maka wajéb lé geutanyoe umat uroe nyoe sayangi ulama, cintai ulama. Bék takheun-kheun teupeu, walaupun uroe nyoe peumahaman-peumahaman itamong keunoe u Aceh macam-macam mi, beuhati-hati that mi. Uroe nyoe aneuk geutanyoe taneuk tham maén HP, hana mungken tatham lé. Hana mungken tatham lé HP uroe nyoe. Nyan bak Facebook, WA, Instagram, peue lom. Kôb jai dong aplikasi-aplikasi nyan. Ha? Nyoe adalah media-media untuk menghancurkan generasi geutanyoe. Nyoe media mi. Salah saboh contoh uroe nyoe, óh watée neutamong bak YouTube, nyoe na Wahabi-Wahabi nyang seumeubeuet. Mereka adalah menjelek-jelekkan alim ulama. Ikheun keu ulama macam-macam, ayah. Hanjeuet tadeungoe. Sakét até teuh. Watée tadeungoe jimeuarit kaum Wahabi, ureuëng nyang membenci akan alim ulama, nyoe yo teuh takot teumakan atra nyoe bak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Peue atra taharab bak generasi-generasi geutanyoe akan ukeue. Taharab-harab Aceh nyoe akan jipimpin oleh mereka-mereka selanjutnya, seupeuninggal geutanyoe eunteuk. Uroe nyoe mereka telah ditanami bibit-bibit kemunafikan dan kemungkaran, salah satunya ialah membenci para alim ulama. Nyan neueu bak YouTube kan neueu. Mi, ayah, watée neunonton beuet seumeubeuet nyang na lam internet, ureuëng meujanggot kon ulama mandum. Bék neupike asai ka meujanggot, ka teungku, ka ulama. Sonoe keudroe nyoe jameun na pakai janggot iji. Tapi tamong Islam, dibeulajar Islam iji khusus untuk menghancurkan Islam sampai ke akar-akarnya, nyan terjadi di Aceh. Ulama mandum musoh. Iwoe jih kareuna jih meurunoe ideh Madinah langsong. Ha? Nyang hana muphom bahasa geutanyoe meurunoe jih ideh. Itamong teuk keunoe u Aceh. Ipeugah haba keu geutanyoe. Mumang that hantom tadeungoe bahasa meunan. Ipeugah teuk, nyang keu awak droeneuh teulampu patéh that keu Abu Pulen, keu Abu Pulen, Abu Pulen. Nyan kon ulama awak nyan, tim sapeue hana iteupeue. Patéh ju tanyoe. Kana tapike leubeh carông jih. Nyoe hati-hati ureuëng syiek lôn. 5 buleuen atau 6 buleuen nyang ka u likot, atau 1 tahun yang lalu, nyoe cukup viral video Wahabi seumeubeuet yang menjelek-jelekkan alim ulama, khususnya ulama Aceh. Khusus iwoe jih dari ideh seumeubeuet keunoe u nanggroe geutanyoe, nyoe jak peugah Abu hana beutôi, ulama geutanyoe hana beutôi. Mi, cukup that berbahaya bahasa-bahasa nyoe mi lôn peugah. Untuk taselamatkan akidah geutanyoe uroe nyoe, bék neutanom rasa benci geutanyoe keupada alim ulama. Ilôn ka lheueh lôn tantang bak sigam nyan, lôn peugah meunyoe memang kah